Alright? Hindi nga ro din dinggen, di pa nakaibasa diti surat nga tabadayawan nga maibasa ita nga malem. Sagudayan nga ro ti surat ni Andrew iti Lawag City, ana pauluan iti Christmas Party. Dear Cassie. Sakbay man ngayon iburay ti pakasalita kasinyong kablawang kay man itinaragsak a Paskwayo di Tanemars Studio. Nang runa ken ka nga timon deti nga programa ken ti sibubu ken la pamilyam. Kablawak pay dagiti padak nga dumdumngeg deti nga programa nang runa dagiti nayat nga sponsorsyo ken dagiti agkakalaing nga mangted ti balakad. Kiddawek man akalpasan nga may basam deti kasinyong ket ikandak ti balakad. Ngamin, diya mo no anya ti aramide, iti agdama aparikot ko. Nakasikugak ngamin kasinyong iti balasang nga saan kumut nga ipatpatag. No kasano nga napasamak ti amin, no apay nga nasikugak ti babae nga jak mo ti patpatag, kasi man nga inak isalaysay. Magarabim, tatamilo, umayk man gumatang iti mesa nga bilog nga gin. Ay, mabit laeng, si kagayam, Andrew Barap. Oy, Andrew, ada ibagak ken ka, si kamad gayam sami. Anya nga sami, Samantha, tinagan ko, tirabi, si Kamet. Andrew, kas lalak na diyam amo, nga lalaki ak nagpaiso. Ang babae ti puso. Bunang yung lalaki ka. Gaputa nagdanta nga nagpakugit, idi ubing tayo. Ay na, saan mo ipalpalagip kanyak dayta nga banag? Taita, ada ibagak ken ka. Anya ka diti bagam? Sami, ay Samantha. Ada ipapaibaga kanyak ni Hazel. Ni Hazel, nga kaduam nga umininom, dita suli. Wen, aday bagbaga na kanyak. Anya ti bagbaga na ken ka. Kas kadi ti dati nga bagbaga na tunggal agin inom iti arak. Kuraktos. Apay, di mo kadi kursonada ni Hazel nga best friend ko? Napintas ni Hazel. Iso ti kapipintasan dito lugar tayo. Mabalin? Anya nga mabalin? Talaga met, alaman may baga ka man, di balasang dito, nga napinpintas pa, nga tigayem ko, nga ni Hazel. Umanamong akmet, nga napintas ni Hazel. Kapipintasan ko na. Tila nga. No, ti physical, ti pagsasaritaan. Mabalin nga isot kapipintasan. Anya, saan nga mabalin? No, di ka talaga nga iso. Di iso, no, iso ti ko nam. Apay, anya ti papaibaga na. Ket ibagbaga na apay ka no, nga masansan nga gumatgatang kati inumam, ngum saan mat nga dito iti paginumam. Kaya kung nga rito uminom iti balay, tamumot nga may sano ka ni nanang, siyak laing ti kadwa na di balay. Ket apay, anya ko mati pakapamayan na ni nanang mo, man ano ko maisuna. Ken maysa, di mo ka di kursonada ni Hazel ket ne, isunan ti umas asinid king ka. Sana lang may ibaga deta, no napartek, no nakainom. Ano saan ba't nga nakainom kat? Nakasupsuplada mo. Kat ataking ka gundawayam ngamin nga no mabartek, nga kursonada na ka. Kat asidgam kasta. Pasensya kan, Samantha. Ngayon mawanti panawin ko kadayta. Uray no, posible nga, at na mapasamak yo, no patgam, tikid daw na nga makiinom ka kenkwana. Ngamin talaga nga agkursonada ken katigayem ko. Man-manong agkursonada tigayem ko. Tanakad adu nga gwapo nga makasangsango mi. Ngem saan nga kasay ti riknana kadakwada. Ang imjak man amuking ka, Andrew. Kasla maregregen ti panti tigayem ko tunggal makita na ka. Pasensya kan. Maminsan tulangin, Samantha.
Kanayon met nga maminsan tulaing yan, ti bagbagam, angem saan met na mapasamak, di mo man lapat ganan, ti gayim ko. Kasti ko nak, sana mabalin nga, mapayagak ngawan di balay. Tawan ka doon ni nanang. Ijayak lang nga uminumen. Barag, dito yung in order ba, nga bilog. Ay, thank you, Tata Milo. Dito tibayad na, eksakto deta. Ay, kaya ba nakabarag? Dito'y kalatang amin nga uminumen. Oh, ure pagbid laeng. Pag gusto am laeng mo, tati gayim ko, Andrew. Kasti ko nak, sa anak mabalin nga agbayag. Iso nga, pasensya kan, samanta. Maminsan tulaangan. KJ ka nga talaga. Ay. Apay mo't nga nagsinnaay ka nga simangput barok nga nang nga galpo iti paggatangam iti arak mo. Ada ka dinasagang mo nga maday. Nang, awan mo't kidinang. Apay nga ron nagunig ti sinnaay mo, Andrew, anak. Naranak manen ni Samuel. Ni Samuel nga bakla. Kat. Kadwa naman tigayim na nga ni Hazel. Ni Hazel nga balasang ni Gloria. Dati nalaing nga uminom iti arak. Wenang. Kat. Anya tinapasamak barak. Kasi dati nga bubrayan ni Samuel Pilitin na nga makisango kadakwada. Gaputa agkursonada king ka, dahi nga Hazel. Wen ka nanang. Barak. Palagi pang kamanin Amok nga napintas ni Hazel. Napintas ni Lahid Angim deta masansan nga panagin inom na iti arak. Sakit ag sigsigarilyo pa'y. Kutkas lasaan nga nasaya at para iti kasking ka anak ko. Di mo kunaan nga kursonada kiking kwa nagaputan na pintas. Awan timbaga kakas na nanang. Sungar nga nagkadkadak. Namin adon nga nagkadkadak nga sumango katakwada. Tatunggal maranak ida ginom iti sari-sari store ni Tata Milo. Kanayon dak awisan. Nasaya at no kasta baraw saan ka nga agpaspasulisog. May mayat laeng nga dito'y kauminuman dito'y balay. May sapay katawang ti kaduak. Una na nga amok tiraramideg. Kan saan nga ni Hazel ti kursonada ka babae nanang. Kasano nga raw, no iti maminsan kat patgam tikid daw na nga agkasango kay nga uminom. Kat makainom kay ti arak. Baka mo tagbaliw ti riknam, Andrew Barak. Saan to nga mapasamak na itananang? Tawan to ti gundaway nga kasangok ida nga uminom ng runa dahi nga Hazel. Narigatin nanang. Talaga, Barak. Narigatin no masulisog ka ng runa kat napintas ni Hazel. Guwapo ka mat. Ang jak kayat nga itikasking kwa na ti pagtungpalam, Barak. Awan ti pagdanagam nanang. Talaga nga jak kayat tikasking kwa na. Nabisyo, ken kaslawan ti torong ti biyag na. Sayaat no kindaawatan ta, Barak. Mabitlanger nanang tayo nakisagana dati pulutan ko. Ala, sige, Barak. Inaktumot tinagina na. Ta uminom ka lata dito yan nga siksika. Ngam deta makiininom ka iti sa bahali nga tattao. Ay, nimbag ta na sabat kas. Hazel. Si kagayam Andrew. Pasensya ka iti kalmanan no. Pasensya ka di kalman no saan ko manan nga pinatgan dati awis mo nga makisango ak uminom kada kayo kini Samuel. Idi kalman ko nam? Wen. Hindi na pa nagimatang iti Jean Bilog yan Tata Milo. Naranaan kayo kini Samuel nga gininom iti sulit ti pwesto ni Tata Milo. Kat inasidganak ni Samuel. Kit kas sigod nga raramidin na.
tunggal maranaan kayo nga gininom, awisin nak, inawis nak, ang imbaga king kwa nga ha, saan ko nga mabalin nga panawan iti mabayag ni nanang. Pasensya ka laengan, mawatan na kuma. Diyak mo tayo bagbagam. Ha? Diyak amo day tangay bagbagam, Andrew. Siyak? Awisin ka nga makisango ka da kami nga uminom? Wen, isumiti ko na ni Samuel. Baka ni Samuel laang ati mangayat. Kin Mesa, api ko mga awisin ka. Sika? Nga, api nga kinita na kiti babag pa nga to. No panpanunutem, Andrew, nga ada pa nagkurso na daking ka, nagbidot ka. Sabi nga rin nga awisin nak, nga makisango ka da kayong uminom. Well, siguro na naibagak laki ni Samuel gaputa trip milaang. Awanti kadwami, maboring kami. Kan nakainom kami iti arak. Ngem saan mo kung mga ikanti sa bali nga kay papananaday siya, Andrew? Ngamin, saan nga iti kasking ka titipok nga lalaki? Ha? Padak matlaing nga marigrigan? Padak matlaing nga ordinaryo uno na numulaing ti biyag na? Oh, no way! No makiasawa ak laing nga nagat, when no ti, no makinobyo ak man, when no makiasawa ak man, aramatik dito nga pintas ko. Tapno no, makaasawa ak iti baknang, nagwapo, ken ti sigurado nga makaitid kanya kiti naranya nga masakbayan. Kastaya? Iso nga naman, mapasamak tumanen nga awisin na katigayem ko nga ni Samantha, saan mo kumanga ikan iti sabali ka ipapanan na? Sige, maawata kitan. Ti ko na nga min ni Samantha, kat agkurso nada ka kanyak. Are you crazy? No way! Nabarte kak lang. Inom ko la day jay. Trip mi lang nga agayim ti mga wisking ka. Angim do ti igbagang nga kurso nada ka. Nagadod dita babak nang. Nagadod dita di negosyante, profesional, when no balik bayan. My God, Andrew. Advance ka uling agpanunot. Awisin da ka lang, kursonada kan? Pasensya kan isuman tinapanunot ko. Sana bale, amok ton maminsanan. Panawang ka pa nga rod. Kasta ka di, kasinsen. Wen, kasta timbaga kanyak ni Hazel. Mabati ka ba't? Kursunada na kaday jay. Ngamin already siyak tinakarana kadakwada jay pwesto ni Tata Milo. Bagamot kanyak ni Hazel ide. Anya timbaga na kin ka, kasinsin. Kakunana, no kano agsangot ang uminom, awisik kanumat ni Hazel kan ni Bakla. Tapno kano agkakasango tayo. Nabayag kanu nga minin nga pagkitkidam nga kasango ida. Kahit pusawan, inaramat da ka, tapno mapatgan tikid daw da nga, makapagsango kami kini Hazel. Kasta nga agpaiso kasidsin, nalawag nga kursunada kin ka day nga Hazel. Wenangam kinasaritak kabigatan na kasinsin, kasla ka ariyik nakpay. Kasla panagrik nak ket tinagibasit nak gaputa marigrigat laing ti pamilyak. Nukas na nasagang mo iso na kabigatan na. Wen. Ket saan man nga nagpakita iti motibo? Awan mo pakakitaan nga kursonada kanyak ni Hazel. Una ngam nalawag nga kursonada ken ka. Baka mo't no sada na maibaga, ti panagkursonada na kika no nakainom iti arak. Siguro, ti ko na trip da kanula ang kini Samantha, dati panangay ayab da kanyak, panangawis da. Iso nga manipo dita,
ad-addan nga liklikak ina nga kasango. Ikaw muna. Narigatan no pag tri-tri panda ka. Ano saan da gayang nga nakainom? Saan da nga seryoso king ka? Malawain. Ang maguri ka. Malagip ko laang kasinsin. Oh. Nandanin ti Christmas party dito lugar tayo. Good. Umay kan tumutin na. Kwa. Narigat nga rin no panawak ni Nanang. Kit, ibagam kini ante ta umay makidaray ati Christmas party tayo. Alis to nga mabanbandog ni Nanang. Amumot nga masapa nga matmaturog iso na. Kasinsin. Sa bagay. Agit man ano no. Panawam latad, maawatan na mo't siguro, maminsan laeng mo't makatawod ti Christmas party tayo. Jay tayo itong nga ginom. Pumaala ka no ni Kapitan. Aglayos ka no ti arak inton Christmas party tayo. Kung nagletsunda ka no iti baka, kalding, ken baboy. Kastaya, alala. Pagpanpanunutak, kasinsin. Ay naumay ka kasinsin. Naragsak na ti Christmas party tayo. Taadot simbang pag nga baligbayan. Ay wen barok na ibaga kanyak ni kasinsin mo nga Ruel. Inawis na kakano. Iti maangay nga Christmas party ti barangay tayo. Wala nang saan ko nakta? Saan kayo mo't mabalin nga panawan ti mabayag? Kat man ano kumaanak ko. Anya? Sa paik tulatan ati agina na maturog. Ta sigurado nga awan tumutinti ka sa pulak king ka no makaturugak diretso mo ta naging ka makariingak iti agsapa. Nangim kasano nga ro din no, kwa, Nanang, dadta ka sa pulan nyo katawanak. Kasti ko nakbarok saan nakabakadanagan. Narigat mo't nga siyak akanayon ti ipampambar mo tunggal ada iyaw-awis kin ka ni kasinsin mo. May sa, ingkamot ag parang maminsan. Narigat mo't no ada ti pakasarsaritaam dito yung barangay tayo. Nasaan ka nga makipulpulapul ka dagiti bumarangay. Kat adu kayo ngagkakasinsin nga mapan. Tanto madlaw inom ti arak ti brada Nanang. Uminumak la dito yan Ay naanak ko, inkakadlatan. Saan nga siya ti panpanunutam? Inkamot agragragsak makipagragragsak ka mahit kadagiti kakasinsin mo, kada ulitig mo. Tapno awan di maibagbagadakin ka nga di ka makisangsango kadakwada. Maawatan damot siguro Nanang. Tamo damot ti kasasaad mo. Ay nabarok, saan nga siyak ti pagpambar mo? Ad-adda nga maragsakan no sagpaminsan mo, kat makipagjamming kamot kadagiti kakabagyan tayo. No kasta, okay la kada kayo nga panawang kayo to Nanang. Huwag ko nakmatkin ka. Basta laki di makaturog akaon, awan ti problema, awan ti parikot kanya akaon. Sige Nanang. Pag gusto ka mga ni kasinsin Ruel, tapno awan mo, ti masasauda kanyak. Alawan baraw. Agyaman nagpunta kasinsin tayo may kamadlaan. Pinagkamtikid daw ko nga may kamadlaan maki-celebrar ti Christmas ti barangay tayo. Nagrunagad na datay mo lang kakasinsin ti agsasango. Huwag nga rin kasinsin. Ang panunutag lang amin ni Nanang. Ay saan mo ka panunutin ni Nanang mo, ni Ante? Maturog ita ni Jayan. Sa bagay, maturog mo't kid nga pinanawak kasinsin. Malaki nagraragsak tayo gid Gundawayan tayo, itatanga sagot amin ni Kapitan, ti arak ken pulutan. Adupay nga Hawaiano nga nagidundunar. Adupay ti impapabunong da nga bagas kada naduma-duma nga prices. Uwin nga rod. Naragsak mo't gayam dati Christmas party kasinsin. Kaya una,
kasano kat di kamot nga minumumay. Talaeng manen, kalpasan ti manong nga tawon nga jak imat atendar ti Christmas party ti barangay tayo. Ah, alagit, agsyat tayo minum tayo. Maibus ay nga ro, dati arak kan pulutan no, antay ngay tagay. Sige, tagayan nak maot kasinsin. Oh, himala, Andrew. Ay, abay, Samuel. Si Kagayam Samuel na ibagarabiim. Apay nga himala ko na, bakla. Himala ko ngamin, Ruel, naawis mo man, ti kasinsin mo nga umatendar, makidaray ti Christmas party tayo. Ay, kat apay, itiag na nayon ka di, kat saan nga umay ti kasinsin ko. Pinagusto ko lang ni kasinsin ko. Nakulit ngamin. Ket dete nga rod, kid dawan, dete gayem ko, kaanong mo tapagustuhan? Ha? Ada kami la nga table, kaduwak ni Hazel nga gayem ko. Ken kastamot ten, dagiti dadumapay nga gagayem eh. Umay kan Maminsan tulangan. Madama kami nga kakasinsin, nga kakasango. Umot kami. Da kami nga kakasango dito. Alaim pa laang mat, awisin pa laang mat ni Andro. Si kamot, baklamot. Si Kamet Rowel, KKJ ka? Kursonada nga rod, dagayem ko, dito kasinsin mo. Ang imtorpe mo, dito kasinsin mo. Kursonada na. Kursonada na, kasi kamot mga awis. No talaga kursonada na tingkasinsin ko. Ibagam ka dahi nga Hazel, ta isut mismo nga personal nga mga awis king kuana. Uy, kasinsin Ruel. Ano ti bagbagam? Wala, ibaga. Basta, may brandak lang ta, kasinsin. No talaga nga pudpudot, ibagbagam si nga bakla. Ibagam ka ni Hazel. Iso ati umay dito yung mga awis kinakasinsin ko, ta saan kid di nga siga? Baka kit sikat ag kursonada iti kasinsin ko. Siya? Mabalila tamot Ang tigayim ko ti kursonada ken ni Andrew. Iso nga rod nga paniknikam. Ayabam ni Hazel, ta isot mangayab kini Andrew. Kasinsin saan? Dintumot lang may iso na. Nalawag mo din, dito nagsaritaan mi. Nga trip-trip dala, ang ti panangaw awis da kanyak. Tanalawag mo, nga imbaga kanyak ni Hazel itinaminsan nga aldaw. Nga saan nga itikas kanyak, titipo na nga lalaki. Ay, di ta ka nga nagbidot, Andrew. Patay na patay ken katigayim ko. Kanayo nang ibaga kanyak, tunggal agsango kami nga uminom. Isugar ni ibagam, ta isut umay. Tapno mamati kami. Masige, ibaga ken Hazel, ta isut umay, tapno mamati kayo. Ay, di kayo di mamati kanyakon. Api ang panagkunkunayo kanyak. Agul-ulbod? Ay, never. Diyak kaya ti agul-ulbod. Truth amin nga ibagbagak. Ingka garod, ba, no talaga pud no dayta. Nagkulit ka nga bakla. Sige, inak ba ni Hazel? Ta iparupak kada kayo nga, usto amin nga ibagbagak. Niyaka mo tin kasinsin. Sigurado nga saan nga umay ni Hazel dito, oy. Aki bagak lang mo di dya kasinsin tapno pumanawon di dya nga bakla. Makamamalas. Nagragsak ti pa nagsasango tayo. Umay nakakit di awisin ay. Baka kit no isot ang kurso na daking ka kasinsin. Bebe amlatan di dya nga bakla. Ituloy tayo diti ang giinom. Nagragsak tayo. Kasinsin, naglabi ito mismo. Sige, kasinsin. Pag-isbok nga tayo. Ipaigid ko, ipasulik lang tadyain. Uray tanasip nga. Kumusta nga ni Nanang? Saan nga nga nakariing? Sa bagay. Sana po't pegi di nga nabayag dito eh.
Ang ima. Kasla tumaman ti arak. Kasano? Agsasarunumot ti panagtagay. Panagtagay ni Kasin Ruel. Nagsubli ako ni Jai. Hi, Andrew. Hazel? Oh, Mabalin ka din ang sarita ta. saan na kayo padag dito ha? Dito ita. Nasipsip ngat dito eh. Apay ka di, Hazel. Itata naranaan kan nga uminu-inumi ti arak. Ita nga Christmas party dito lugar tayo. Gundawaya kon. Anya ti ibagbagam. Imbaga kanyak amin ni Samantha digit imbagbagayo king kwana. Da kayo nga kasinsin. Di kayo kano mamati? Nga siyak ti mga awis king ka nga umay makisango kada kami. Kasano nga mamati aking kwana. Kat nalawag diti nagsaritaan ta idi na minsan nga bigat. Nga imbagam kanyak, nga trip-trip yu laeng met. Gaputa maboring kayo. Trip-trip yu laeng nga mangawis kanyak. Gaputa awan ti kasangsango yu nga sa bali. Nalawag ba't nga ato ti kasango yu, di table yu. Ken, ado pwede ti balikbayan. Talaga nga di ka makaawat ay. Ken awan ti panagriknam, Andrew. Apay ti panagkuna magsitswitik ti ti gayim ko nga ni Samantha. Di ka maawatan. Di ka maawatan, Hazel. Agkurso nada ak narod king ka. Andrew. Angim, jak maawatan no api nga kanayon nak nga pagkidkidan. Kanayon mo nga rejeken, ti awis ko king ka nga makisango kada kami. Makisango kanya. Kay magbagam la idi kanyak nga saan nak nga tipo. Saan nga kas kanyak ti kursunadam. Ibagbagak lang nga ruten. Nga kursunada kalaunay, Andrew. Amom ka di? Nga panpantasyain ka? Di mo ka di kursunada tikas kanya? Oh, napintasak mo. Sexy mo ti pamaghik. When no bakla ka, akas kini Samantha. Saan nga bakla? Tin na isa. Si ka mismo tinangibaga nga. Ti kayat mo kat deti baknang, deti profesional, ken deti hay balikbayan. Saan nga itikas kanyak nga nanumulaing ti panagbiag na, Hazel? Ay na nakatadupe lang ang saom. Kursunada ka kung naklakarutin. Ita nga data dito na sipngat nga lugar nga awan ti sambali nga tao nga makakita ka data. Di mo kit gundawayan. Nabarte nga kung di ka lata maawatan, Hazel. Ay na, my God. Siya ka man laingin. Anya? Anya? Kaya't nak mo na saan? Kaya't mo ka dito inaramid ko. Nagustuhan ka dito panaging nagekta, Andrew? Don't tell me nga di mo kayat. Ano di mo kayat? May salaing ti eksplanasyon na. Bakla ka. Saan nga bakla ko nagmutking ka? Saan nga awagan di bakla? Tas saan nga bakla? Paniktikam. Itataadata dito eh. Gundawayam. Ibakitam kanyak nga saan ka nga bakla. Saan ka bakla ko nagmutking ka? May kaman dito eh. Andrew. Oh. Nariknak. Di?
Deti kinalalakim. Kasta unay titangkan na. No kasta saan ka nga bakla? Saan ka bakla ko nagmusking ka? Panik ni kam karot kanyak. Ditoy? Wen, awan ti umay ditoy. Nasipngat pa eh. Uri apagbitlaan. Agsanggirak kita. Sumangwak ditoy. Ta, agbuririak. Ingatom laing ti paldak. Ibabam ti pantik. Mabalinin. Yan tangin naka-shorts ka mat. Ibabam lata shorts mo orin no di mo ikikatenen. Alan kahit ko nga marik na dita, uming-ingar ng kinalalakin. Andrew. Oh, dita. Ibabam ti pantikon. Sige. Ti amok laki din kat bakla ka. Saan ka bakla ko nagmusking ka? Panik na kaking ka. Andrew. Kung nakmatking ka, saan ka bakla? Nagtangkan. Kan mariknak nga. Nga, Jumbo ti mabagbagin. sige. Panik ni kaking ka nga saan ka bakla, Hazel. Go. Sige. Nabayagin na panpantasyain na ito'y. Nabayagin na panpantasyain ka, Andrew. Tagikwain nak itang arabi, Andrew. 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 Kahit mo sawen, kasinsin. Adda na pasabak yo. Adda kasinsin. Tauri no nakainumak, malagip ko ti aming nga napasamak. Malagip ko ti naramid ko. No kasta talaga, kurso nada king kadedya nga Hazel. Wen, nalawag iti lagip ko. Nalawag iti panunot ko, ti aming nga napasamak. Amin na detalye na. Kat ammo. Kat, anya nga rod. Nabayag nga rodin nga saan kami nga nakita kini Hazel. At dan upat nga aldaw, sipod idi napasamak ti amin. Ngayon ko pa'y pulos nakit-kitit ti aniniwan na. Kat anya ti problema. Kat, gagangay laing mo di siya, nga napasamak, talalaki ka, babae suna, nagkursonada king ka, kursonada mo tayo, so nga tinutupam. Siyempre, lalaki ak laang. Lalaki ak laang, pare. Alambot nga pagkidkidak, kat iso amis mo, masidig, kin nagipakita at motibon. Kin inagkanak. Alangan mo nga jak balsan. Saka di baga na nga baklaak. Ay, madia. Api baga na kami na bakla ka. Anyang or tinarabid mo. Hindi malikod sa nagburiri na kit. Te instinct tayon nga lalaki. No kasta. Ijela ta sulit tinang tiraamon pare. Ay kasinsin. Nuwin kasinsin. Alisto nga napasamak ti amin. Ang ti pagparparikutak. No amo ka din ni Hazel tinapasamak. Anya? At ngamin atap ko nga. Di na malagip, tinapasamak ka na kami. Kit ibaga makin ko na. Kasarita, aman mit siguro. Imposible mit nga di na malagip Unang kastaunit ti Bartik na. Takalapasan day di napasamak. Kalpasan di napasamak ni. Nagsarsarwa. Kasasayaatan na kasinsin. Kasarita misuna, no malagip na, tinapaspasamak kada kayo, kada hindi nga rabi Kastanto nga,
Kas na tungag pa iso ti aramidik pare, into numara na aksyon na. Jak pa ngamin naranaangat. Na talaga kahit ko kasarita iso na. Oh, maglakit din ta, nasabat ka dito eh. Hazel. Apay aya Andrew. Apay tunggal masabat na. Kanain mo ibagang nga imbaglaangan ta nasabat na. Anya manin ayat ibagam. Di nan samot malagip nga da napasamak mi. Kwa. Anya? May papande din napasamak ka datay di Christmas party. Pasensya ka na. Kasking ka nakainumak mo. Anya nga napasa... No, kastawan ti malagip mo. Agpaigit ta. Apay. Adadamagik ka. Anya di jay. Oh, di tita. Awan ti makangig ka data. Kahit mo sawin na da napasamak ka data kaday di nga Christmas party. Kahit mo sawan, di mo malagip. Sumbatan na. Awan, jak malagip. Nablangko ak kaday di. Ngim kasla, idi makapuutak kabigatan na. Mariknak nga kasla da, medyo Anya. basta, medyo sabsabaling nga riknak. Nga kasla da dakkel nga something nga simrek, iti kaunggak. Ngim ko nakawamat, idi dinamag ko ni Samantha. Nagawidak kanumot adagos, awan kanumot ti simurutak nga lalaki. Sam ibaga kanyak nga da napasamak ka data. Awan ti simurutam nga lalaki kalpasan di Christmas party. Ta napasamak ti amin, kabayatan nga madama ti Christmas party. Anya? Kasano ko ma, Andrew? Hindi na pa nakimbis mo diyan likod ti likod ti Barrio Hall. Di ba nasip ka ti Jai? Sinurot nak. Sinurot ka? Uy. Ada na pasamak ka data sa Jai. Anya? Kasano ko ma? Basta, alis to nga napasamak ti amin. Di nagkanak. Siyempre, nagargari mo tirik na. Saan nagtalikod, nagburiri ka. Ingatom ti paldam. Isong imbabak mo ti pantimon. Ta isong mo ti kunam. Anya? My God! Shucks! Grabe! Kasi ti kinabartik kun? Diyak pa kiti malagipin? Nariknam kabigatan na kunam? Wen, idi agriingak. Sabsabali kas... basta, ada napasamak iti kinababaik. Nga kasla ada dakkel nga simrek nga something. Nakasta dakkel? Dakkel dito. Wen. Ginundawayan nak, Andrew! Saan ka ginundawayan? Nag-phase 1 na, sikat yung masidig. Ano, Diyos ko? Anya tinaramid mo? Nalpas ka ni? Naglipas ka? Uwin ang gagangay laing naglipasak I mean, anya tinaramid mo? Nag-withdrawal ka when no... Saan ka nag-withdraw? Anya? Kahit mo sawinin, putok mo iti unig ko? Uwin, awan mo timbagbagam kanyak. Iso nga, gapo iti rugsok mo ten. Ako nga napanunod na itang abanagan. Oh my God! Abay. No, Jack Mariro. Dakil ti posibilidad na nga mabuntisan na kadaydi nga Christmas party. No, api nga manugot ka ngamin. Di bagam nga bakla ak? Di pinanagtikak ka nga sana ka bakla? Imbaga ka bakla ka? Una. Gaputa jackpot gantikid daw mo nga makisango ka na kayo kini Samuel. Diyos ko, no kasta iputok mo iti unig ko. Uwin. Oh my God. Api ka di. Masikog ka di? Jack pa'y amo
Gaputa manupel nga aldaw, tinapalabas. Ang dakkel ti posibilidad na Andrew, gaputa, no Jack Mariro, no bilbilangik ti aldaw, ka-fertile ko kaday di nga aldaw, kaday di nga rabii. Di mumut kami ng baga kanyak. Ay, ginundawayan nak, kidi Di bagam ginundawayan nak. Gaputa imayakon, gaputa inagkangkan. Pinagburiri na kon. Saan? Saan ka pinagburiri? Si ka mismo't kusa nga nagburiri. Si ka mismo't nangawis kanyak. Nga adda mapasamak ka data. Ay, Diyos ko ay. Oh, apeng nagsangit ka. Kasano nga ro din no adda, no agbunga din napasamak. Kasano? Edi, takdirak di responsibilidad ko. Amom ka diti bagbagam, Andrew. Isang kabaybayano bilang laing tag si Kugka. Anya? Ikalay sa ka. Tapno da, maringan na nga amati si Kugmo no bilang laing. Sika? Sika ti pagtungpalak? Ti kasking ka nga padak matlain nga marigrigat ti pamilya na? Nga sigurado ak nga, saan to nga lumungaw ti panagbiag ko? Amom ka di, nga saan nga ti kasking at ti kayat ko nga asawaan. Siguro kit ginundawayan tapno siyak ti maasawam, tapno masigurado nga saan nga peso data. Ulitek, Hazel, sikat ng gundaway kanyak. Katapno paniknikaking ka, nga takdirak ti responsibilidad ko. Urayan ta. Paliiwin ta. Tanong sikog ka, ikalaysa ka. Ngano saan? Lipatin tan tinapasamak. Kasanong rodin nagsikugak? That's my problem. This is the problema, Andrew. Kasanong nagsikugak? Pwede, siyak ti mangbiag ti anak mo. My God! Dita nga kinarigat ti panagbiag mo? Kabailam ka di nga biyagan ti may nga ubing? Kasanan di arapaap ko nga makaasawa agi ti baknang. Nga makaasawa agi ti makaitid kanyak tinalungaw nga biyag. My God, api kami nga kastimat. No api mat ngamin nga makastang makainumak kat ag kursonadak launikin ka. Idinto nga no sa anak mat nga nakainom. Saan mat? Anya tikin mo sawen? Basta, no nakainumak. Sa bali ti dating mo kanyak. Yung sa anak mat nga nakainom, nalawag ti panunot ko, nalimpyot panunot ko. Nga saan nga si katikursunada ka lalaki? Oh my God. Oh my God. Anya dahil ka narabita? Hazel, mabit lang yung tagsarita ta. Hazel! Agyaman akbod barok ta impudnom kanyak, dahil nga pagparparikutan. Si kalaing mo ti pakaibag akti nga parikot ko nanang. Pasensya kayo na pinahay kayo. Nga di idadaray ko iti Christmas party. Nakainumak. Saan ko nga naliklikan ti sulisog nanang. Maawatan ka ba raw? Ang saan mo't pa'y nasigurado no nasikugam ni Hazel when no saan. Uwi na nang tanasapa pa'y nga. Maamuan no masikugo no saan. Ngam segun kini Hazel. Dakil ka no posibilidad na nga maalaan ni Suna. Gaputa kapertil na kanu nanang. Alakit na idawdawat mo abaraw nga saan kuma. Apay, kayat mo kani tikas kini Hazel nga pagtungpalam. Nga agbalin nga katakunay-nay mo iti tungpalbiag.
Saan ka nga makasungbat ita nga dagos? Idinto nga, ididamdamagin ka mat. Kat saan nga iso na ti kursunadam ko nam? Saan nga iso ti tipom nga babae ko nam? Kuha na nang. Gapo ka di taadan na pasamak yaw. Gapo ka di. Nariknam ti bara dagiti agak ken arakop na. Kat nagbaliwan ti riknam ken kwa na. Saan kumot nga makunakas tananang panpanunutik laeng ngamin. Ano bilang laeng ta agsikog. Saan ka di nga rumbeng na laeng nga takdarak ti responsibilidad ko. Rumbeng na laeng nga sungbatak. Gaputa siyak nga ron ti ama ti sikog na. Detala ka di pa nagsikog na ti panpanunutam. Tilakad di sikog na. Ti panpanunutam wenno no panpanunutin yun na nang agkursunada akon kini Hazel gaputad na napasamak mi. Saan nanang? Gaputa, saan nga iti kaskin ko nga mamartek na bisyo, ti kahit kong agbalin nga inna, dagiti anak ko. Ngayon no bilang laing tagsikog, jakmat nga kayat, nga awan ti ama nga mariingan ti putot ko. So nga tetat parikot ko nanang. Alakas saan mo pa nga pagparparikutan barok ta awan mo't pa tinapasamak. Awan mo't pa saan mo't pa nga masikog. Ngam kasano nga rin no masikog nanang. Kat samon tula pagparikutanan na panunutan na nito no masikugan. Kasinsin, Andrew. Kasinsin. Huy, Andrew. Ay, kasinsin, Ruel. Si Kagayam. Iti ka palaag. Tatay mo palag igaman data pagyanan ti abuno, hindi mo mula ikuan. Api nga na. Kaslad dati natagsin nga parikot mo kasinsin. Adangar kasinsin. Kita. Mabalin ka di nga maamuan, no? Anya, dahil nga pagparparikutam. Naibagang aming kanyak ni Hazel kasinsin nga. Dakil ti posibilidad na nga agsikog iso na. Nga kaday di rabi nga da napasamak mi. Hindi Christmas party tayo. Uwan, iso mo lang ti kakaiso na nga gundaway nga da napasamak mi. Kahit ibaga na nga rin nga kapertil na idi. Anya? Kapertil na. Kahit saan posible nga nasikugam. Saan mo't pigid di nga maamuan no nasikugak. Ng dakil ti posibilidad na kunana. Ay, deta na. Kahit problema ka rin. Problema no anyat aramidem no maamuan nyo, maduktalan nyo nga masikog. Uwan, kaslat saan nga kayat ni nanang nga isot maasawak. Kaya saan mo nga asawaan na? Saan mo na mabali na kasinsin? No pudnuman nga nasikugak ni Hazel, rumbeng na laeng nga sungbatak. Rumbeng na laeng nga ikalaysa ka. Siyempre, sikog na nga rin ti agbaling nga putot ko. Jakmat nga rin kayat nga ti putot ko, kit awan ti mariingan na nga amana. Deta lang Kit apay kayat mo nga maasawa ni Hazel. Awan ti mabalin Masursurok tumot nga tanga ayaten no pumaybayag. Walang kasano nga rin kit mamartek mat. Nabisyo mat. Deta nga rin ti Madina. Kaslay di rabi naranaak man idan ken ni Samantha ni Bakla. Anya tigin mo sawan. Kita dadamanin na di pwesto ni Tata Milo. Agin inom daman ti ara kakasta ulit ti barbartik da. Kahit mo sawan? Agbarbartik lata ni Hazel? Wan, rinabi mo da ita. Awan na pulos ti liway da nga
nga uminom ti arak, duwada nga gayem nga kini Samuel nga bakla. Ni amo na nga da posibilidad na nga masikugan. Amo na nga adda na imula nga biniti kaunggan na nga posible nga agtubo. Sakit umininom lata iti arak? Una, biso na karod. Mamartik nga raw. Aguri ka, saan na mabalin ita? Anya, saan na mabalin ita kasinsin Ruel? Ngamin, nukas pagaringan tagsikog, mabalin nga maapektaran di sikog na. Mabalin nga dakkel ti epekto nanto kaditi agbalin nga anak na. Ti agbalin nga putot ko. Anya karot ti aramitim kasinsin. Naskin nga kasarita kisuna. Nga isardeng na pilaing ti aginumi ti arak. Aging nga di na pa'y ay nga di mi pa'y maamuan. No adda bunga di na pasamak mi. No mapagsardeng mo imposible nga mapagsardeng mo nga uminom di kiti nga mamartag. Sana mabalin. Inakto kasarita kasinsin. No napatigking ko na ti agbalin to nga sikog na. Masapol nga isardeng na pilaing ti uminom iti arak. Kaya nagsigarilyo. Mabalin ka ding agsarita ta, Hazel. Andrew! Andrew. My love. Kahit mo ka di nga may sumango ka da kami? Ay, may kan, Andrew. Sumango kan. Sige. Sumango ka da kayo. Ngayon masapol nga kasarita ka. Nakainom ka mat? Andrew? Naginom iti balay. Takait ko nga daturid ko nga magisarita king ka. Mayat magayam. Adi agwashing tay latan. Tagpapada tayo mo't nga nakainom. Saan? Kaya ti agwashing. No gin lata. Saan ko kahit alaukan? Di gin nga rotino, mem. Nuwen. Gin ti kahit ko. Tagsarita kami man kada ti best friend mo, Samuel. Samantha, tinagan ko, Andrew. Ay, nagkulit ka ayakan. Mamin, ano kay bagaking ka nga, Samantha? Tinagan ko, ti Rabii. Sige, Samantha, no iso ti kahit mo. Sige nga ron, nanak gumatang. Kanaktigatang ti Jean. Saanin bakla? Siyak tigmang tigatang ti Jean ni Andrew. Deti ni. Ay, imbak pa ni Andrew ta iliblibre. Ngayon mo datatagkuyog, siyak ti agiliblibre keng ka, Hazel. Alakid din. Para kini Andrew. Itataawanan ni Samantha, Andrew. Anya ka diti kahit mga pagsaritaan ta. Kahit ko nga pagsaritaan ta, dati kanahin mo nga panagin inom iti arak. Uri no amom nga posible nga mabuo diti na pasamak ka tada iti Christmas party, Hazel. Dati na ako na iti problema. Siga mismo tinagkuna nga, napigsat ti atap mo nga, pertir ka kada iti karapi. Ket api nga gininom ka. Kasano nga no mabuo? Kasano nga no, tanto diferensya na ti agbalin nga anak ta? No, kasta concern ka iti agbalin nga anak ta? Talaga gagangay nga concernak. Madanaganak, para iti agbalin nga putot ko. Nga posible, nga saksak-lutim to. No, kasti nga umininom ka taarak. Yata, nagsindi ka. Kasinsid yung blat sigarilyo, nagsindi ka manen. Api niya't pagdanagam ay Andrew. Madanaganak, agbalin to nga abnormal ti anak ta. Madanagan ka kaya. Sige, ibilin ko na iti sigarilyo. Dapat lang. Kinsaan ka kuman nga umininom iti arak. Sige, iso ti kayat mo. Saan ako nga uminom iti arak? Kasta ti rumbing na nga ramidem. Masapol nga protektaram, ti posible nga agbalin nga sikog mo. Siyak nga ron tinagapon na siyak ti akintara day ta iso nga madanaganak. Kasano nga ro din nakainom akon.
Ha? Masapol na siguro nga makontra. Tapno saan nga mapektaran. Makontra. Di ba agsikog ti mesa nga babae? Masapol nga masudsudan. Masapol na masibugan. Masapol nga mapatangken ti bini. Masapol ti panang taripato. Tapno napinpintas tot panagtubo na. Anya dito, kasi sinsinyas mo. Tati ni Suli. Anta di suli ko nang. Tati ni nasip nga. Anya di ramidin ta dita suli. Dita yan tinasipkit nga lugar. Baka kaya't mga sibugan. Intan. Kasanungor ni Samantha. Tulagak latan. Sinyasak. Ha? Sibug ako lang. Sardin. O anin, Jack uminumen. Jack ko nagsigrilyo. Ngayon masapol na si Bugam, tapos makontra. Intan. Sige, intan ka mo din. Intan. Nanda kagaya man ba raw? Ang kape naturog na nang? Saan pa yator uraying ka no? Kumusta ti panakisaritam kini Hazel? Kinasaritam ka di nga isardeng na pailaang ti aginom iti arak. Ang sigarilyo, bayat nga uray yun no adda napas no adda ti bunga ti napasamak kada kayo. Sawon ti pagdanagam na nang? Ha? Sawon ti pagdanagam ta. Taan niya? Sinibuga ko na lang. No, nakapkapit. Anya nga sinibugan nga ibagbagam. Basta na nang. Manaparte ka ko, intuloy ko tinaginumidjay, kalbasan na di pa nagsibog ko, kit makaturturo ka kamatin na nang. Tuno bigat tan tala tagagsaritan. Anya tayo sawsawam si ka, Andro, jak maawawatan. Basta na nang, tumbigat langin. Nay, saan mo nakasta ti Bartek mo itay pimanaw ka? Namnamaag nga mausawang kan, ti pa nagsublim diti balay. Angim kaslaki markaro mo ti Bartek mo. Ay na nang, tumbigat nagsaritan. Napanugak pa nga nagsibog. Nagsibog ti Anya. Anya ti sawsaw na dahito nga lalaki. Kabigatan na kasinyong idi ta mausawan na kon ken awanen ti espiritu ti arak iti bagik ken iti panunot ko na amiris ko ti naramidak. Imbes nga kinasaritak ni Hazel, adamanen napasamak kada kami. Nga iti manen nasipnget nga suli iti nga asidig iti lugar nga nagsaritaan mi napasamak ti panagsibug ko. Kasinyong kasanok kadi nga kasaritan ni Hazel na nasaya at tapno isardeng na ti panaginom na ti arak. Tanasurok pay laeng nga makalawas sipud daydi napasamak kada kami. Ket segon kadagiti eksperto ket saan pa nga maamuan no ada bunga na no agsikog. Ket bayat nga uray mi ket jakmat kayat nga giniinom isunay ti arak. Ngem saan ko mat nga mapigilan, saan ko mat nga maigawid. Nung mat mapangko kasarita jak kayat mapan kasarita ta baka makapagsibugak tumanen. Ket kalbasan daydi pa nagsibog ko kasinyong ad-adda nga maburburiburan ti panunot ko.
Yakas na magusgustuak maten. Taday di may kadwa nga daras nga da napasamak mi ket na kaslang naganganas manen. Kanadadag iti gundaway nga panpanunotek. Kasla kayat kumuten ni Hazel. Ngem ka po nga rod iti bisyo na, nga saan isunat ti ideal nga asawa ken ina dagiti agbalintong anak ko ket agdua-duaak. Adda pa nagdua-duak. Kasin yung balakadan dakman no anyat kasasayatan nga aramidek. Ituloy ko kaditi panangalukoy ko ken ni Hazel nga isardeng nanti aginom ti arak. Tano aramiden na ket ikalaysak. Kasano nga rod no saan ko nga maalukoy. Itultuloy nat panaginom na. Ket maduktalan minto nga masikog gayam. Adda kadi epekto na kadati sikog na no sakbay nga naduktalan nga masikog ket nagin inom iti arak ken nagsiksirilyo. Dahito iti bakabuklan di ba kasarita ka sinyong nga iti maysa nga napasamak iti Christmas party posible nga agbalbaliw ti riknak ken posible nga agbaliw ti turong ti biyag ko. Ta idi no ibagbagak nga saan nga iti kas ken ni Hazel no pinapintas isuna ang iyong gabot kinabisyo na ket saan nga iso ti kayat ko nga agbalin nga katakunay-nay. Saan nga iso na ti kayat ko nga agbalin nga ina dagiti anak ko. Angem kaslang sapul-sapulek mo dati napasamak kada kami. Sapul-sapulek mo dati namindo nga daras nga panangidalget na kanyak itinasipnget nga suli. Agyaman aklaulay kasin ti anos ken laing mga nangibasa dito nga surat ko. Kadagyaman akmet, kadagiti makaitit ti balakad. Sabi ko makat nakaibatit adal, liwliwaken pagsarmingan ti biyag, dito nga pakasaritaak. Kat sabi ko mga kasinyong, no anyaman ti maduktalan minto, ang sikugman wano saan ni Hazel, idawdawat kong agbaliw to nga isardeng na ti agbisyo. Tano aramidin na dayta. Ure no saan nga nasikugan ni Suna. Kaya't kong armon ni Hazel. Tsaka mo, kasla jak mo tin malipatan dahil namin duwa nga daras nga danapasamak mi. Jak pagidya mo no main inlabak kinkwanan. Agyaman akasin, get more power to your program and God bless everyone nga nagbuya ken nagdengeg. Tuy maburburiburan ti panunot na pagaya mo, Andrew, iti Lawag City.